Ole, hung kile kit tan. YouTube channel mangin nabonchauvin Pakai Pathen minin kahin lem uvin. Pathen in damna pha eipeh uva tunia athuthengte simkhom thei le kichuhkhom thei dinga ibonchauva damna phat pha eipeh jeh uvin i Pakai Pathen u thangvah in um hen lang. Video masa lama dispensation thu ina sei u chu tunia isut jop kit ding u ahin. Amasa Adam le Evi hona a uma Pathen in neheh in ti thupeh ana peh thu isei uvin, hona kona nodoh a um jouvin ama se le pha hetna mangcha in Pathen ahol thei ten ahol a, ahol nom lou ten ahol da a, hitia chu mihemte chunga twisang let manga Pathen in leiset ahin suhmang dan ho isei kit uvin. Hia kona chun Noah le insung mite konga ahung lut uva, twisa hung letna. Hia chun ni 100 le ni 50 Ararat lhanga kong agadin jouva chun leiset chu twi hung kang kit tai ti thu isut jom ding u ahin. Tunia isei ding u hi dispensation lama phat kilhah lheng dana athumna, mihemte ithupi pen u chu mihemte ama chama akivaipoh nau. Ama chama sappao lama civil, ahilouleh civil government hung kipatna chu isei ding u ahin. Gunchu tah jenga video ana ve a, ana ngai ho henga kipa thu kasei nomin, Pathen in phattheina boh hen lang, tengle tunia isei ding u jong hi kichuhna le kihilna ana mangcha a, ana phatchompi tei ding kakinemin, Pathen henga taona toh thoa hiche video hin sem kahi jeh in, taona toh thoa ana ve a, ana phatchompi ngei dingin avelin kahin deisah kit in ahi. Le ga pan tau hitiuvin. Noah chun konga kona Ararat lhanga kong akingah a, konga kona hung kumlhah jouva chun amasapen in pumgo thilto Pathen henga asemin. Hia chun gancha theng ho lah a konin gancha alah in, vacha theng ho lah a konin vacha alah kit in. Hitichun amasapen in Pathen henga kilhaina gantha ti taute, thilto pumgo thilto ape ahi. Hia chun Pathen in anam ahin het, agim nam ahin het phat in atin Bible chun. Pathen chu Noah henga ahung kilah in, iti kilah ham, iti hung pao ham ti chu Bible in ajih talou jeh in. Ahipeh le Pathen henga, Pathen chu Noah henga thu ahin seitan. Hia athusei hi tunia ijil ding u chu, ikichuh ding u chu ahi. Amasapen a Pathen in Noah henga kitepna, covenant ti kitepna ahin peh ho chu, mihem jeh in leiset gaosap taponge. Ganhing ho ahin, thilsem ho ahin, ohma kithol hen lang, tuia um hen lang, ahilouleh chunga leng vacha hijongle, aboncha thilsem jouse hi mihem jeh in gaosap tapong kate, ahilouleh sumang kit tapong kate, atin. Tengle anina chun leiset um laisen twisang len tapontin, len kit tapontin, tilouleh mihem suhmang dinga twi kiti Pathen in vannoi pumpi a dinga amanchah talou ding ahi, atin, ahin tin ahi. Ahinla, themkhat thulhung thah lama ga chom galkai leu hen. Peter lekhathot lam ivetna ahile, Pathen in khonung tengle mei manga vannoi hi ahin suhmang ding ahi ti akimun. Khatvei tuia ana suhmang hitan, meiya ahin suhmang ding ahi ti chu iga seikai jap hihen lang. Athumna chun, ganhing jousen mihem ahin kichat ding. Tumasanga Eden hon lama uma chu mihem toh gancha ho chu loi gup loi pola kipolkhom jeng u ahin. Tukalse in vang Noah te konga hung kumlhah a kona leiset um ding dan chu ganhing ho jouse hin mihem ahin kichat ding. Ganhing ho toh kilhona apeh kit khat chu, ganhing jouse hi nakhut uva kapeh u hi, kapeh u nahitai, ati a le aneh thei u, neh dinga jong apeh u hi. Anche louhing kapeh bang uva, hiti gancha ho jouse jong hi neh dinga kapeh nahiuve, ati kit in Pathen chun. Ahinla, gancha neh ding ga ti a chun, athisan toh asa naneh kop lou ding ahi. Ajeh chu thisan a chu hinna aum jeh in. Hia chun mihemte thupeh poimo tah jeng laiya apeh chu, min asopi mihem le mihem atha ahile, hiche mihem lungman chu keiman kahin del ding ahi, atin. Hiche asei meaning ahilouva le aumje dihtah a iga sei dinga le, mihem in mihem athat thei tai tina ahi. Hiche masanga chu mihem mihem atha hilouvin, Kain jong Abel ana tha ahi. Ahinla tuvangin mihem athat thei tai ati ahile, mihem chunga vaihop theina, mihem hinkho kisan jong lah mang jeng thei a vaihopna chu mihem lengkova chun Pathen in ahin ngam tai tina ahi. Hiche chu tunia ithupi u, i dispensation uva athupi u, civil government ati, mihem ama changa hung kivaipohna itiu chu ahi hung hitan ahi. Chuteng le Pathen in asei khat chu, meilhang lah a hi kathalpi hung kilangdoh ding ahi, atin. Meilhang lah a thalpi hung kilangdoh ding chun ipi avetsah ham? Athalpi iga ti a le, nang le kei chun ineo lai a chun aiso akitin. Chapang hi lai a chun go hung ju a, nisa toh go hung kidou thim ham, akhat a nisa hung kilah teng le, nilhagui atin, abangin nigui jong akitin. Ahung do teng le aiso hi kiti jin. Thanom tah jengin akiven, akipeng loi loi ji hin. Hiche chu nigui iti pa chu Pathen in kitepna, melchihna a Noah te henga chu ahin pe. Hichu Noah te le le hilouvin, ajeh chu hiche phat laiya mihem umsun chu Noah te insung ahi jeh a chu, mihem te ho jouse thalhenga Noah koma Pathen in thutep ana sem ahi. Hichun nilhagui ti namu jouse le, namu seh uva ahile, Pathen in akitepna chu ahe jinge, ti Pathen toh mihem kikah a kitepna, twisang lena vannoi asuhmang kit talou ding ahi ti chu ahetdoh thei a, khang ho jousen ahin hetdoh thei in dinga ati ahi. Hilaiya ithupi pentah u, mihem chunga vai kihop theina, mihem ama le ama kivaipoh theina chu Pathen in ape ahitan. Chuti ahi a le, amihem a chu se le pha hetna chu anei jing ahi, semtil a kona aneisa ahi ti dispensation masa lama chun isei tauvin. Dispensation masa 1, 2 ti aumin, hichu chu video description a hin lungset tah in hetthem theina dingin ana ve kit in lang. Hia kona chun dispensation thum tunia isei hi nahetchen thei ding ahi. Hilaiya Noah te henga Pathen in kitepna asem lah a, akhoh pentah jeng chu apoimo pen ti taute. Tunia ithupi a iga lutna diuva, khatna, leiset hi ahin cha le nao hing uvin lang, leiset hi lochan soh kei un. Abonchan leiset pumpi hi lo uvin. Khatna. Anina a, mihemte chunga vai kihop theina thu, thuneina ape ahi. Hiche thuneina ape chu manchah them ngai tina ahitai. Chuti hi a le, anoi ga simsuh leu hen, Noah chu kum 910 a thi ahin. Ahinla Noah chu Pathen in mopohna ape chu, Pathen in Noah toh kitepna anei toh kilhona, Noah te mihem lama kona Pathen toh kikah a asuhbulhing diuva ape chu, apoimo pen chu, nangho leiset lochan soh kei un, kilhah pung uvin lang, leiset lo un ati laitah chu Noah hin asuh lolhing jou hinam? Adonbutna a chun no ahi, ahipoi. Ajo lou ahi. Ijeh inem itile Noah chu ju akham tan, ju kham in Pathen in alengkova akoi mopohna, mihemte jouse thalhenga Pathen toh kikah a Pathen hetna tung ding dinga Pathen in agonpa chun, Pathen thupeh lam nahsah talouvin, ju adon in, achate Shem, Ham, Japheth jong chun sagoh keuva aum lai chu aga mudoh uvin. Atile abonchauva amu pouvin, ahinla amu a chu Ham ahi. Ham chun aga mu a, asopi ho ahila, hitia asopi teni Shem toh Japheth chun pon atuh lhon a, nung lama tia hi toi toi lhon a, apa sagoh chu mu lou lhon a dinga, hitia chu apon ga khu hi. Hijeh a chu sapset chang ahi. Ham chu sapset chang a, hitia chu Canaan mite, Israel ten Canaan aga jot uva, Canaan a Jebus mite, Hit mite kiti ho jouse Israel te melma lenpen a pang ho chu Ham chilhah ho ahiuve. Hilang chilhah kisuina jong chu seiding tamtah aumin, ithupiu langa ga kile kit leu hen. Hitia leiset dimsetna lo ding ti chu akilhah pung nauve. Ahinle Genesis bung 9, bung 10 lang ivet kit na ahile, akilhah pung nau chu ahin mankhel u ahitai. Bung 11 langa ivet na ahile, ahung kilhah pung dan in seisei chun Babel insang ahin sah u tai. Hia chun Babel insang kisah Genesis bung 11 isim a ahile, mihemte chu pao khat amang uvin ahin ti. Pao khat amang uvin, tengle atam mama jeng uvin. Hitia hung tam uva pao khat aman u chun hung kilungto tauvin. Hichun amahon Babel insang sah ding ahin go tauvin Shinar phaicham a chun. Hia alamkai pau chu Nimrod ahi. Nimrod chu sakap them, mi hattah, mi hangsan tah ahi jeh a chun, ama chu lamkai a neijin, ama chun leiset mihemte ho jouse chunga chun vai ahin hom tan. Ahile avaihopna a chun amasapen a aman Pathen douna dingin vanchan phathei insang asah got ahi. Hichun che adeng uvin ati. Che adeng uvin, agou tauvin, hichun in asa pan tauvin ahi. Pao khat mang nana chu kithutoh tah jenga aga toh uva chun hat mama jeng u. Hitabanga na atoh chu Pathen in ahin mudoh phat in, Pathen chun khaiye, apao u suhlamdang ngai ahi, tin Pathen chu leiset a hung kumlha in, apao u asuhlamdang pi ahi. Hitia apao hung lamdang phat na chun, koima kihouto thei talou u, tongkhom thei talou u, hiphat na chu anop le da kipat ima chu leiset a kithethang ahi. Noah henga Pathen in leiset lo dimun ati chu, mun khat na umkhom a Pathen dou ding atipon. Ahinla mun khat na umkhom louva, ama ama gam a leiset a kithethang uva, hitia chu lou abol ding uva. Ahilouva ahile, neh le chah akihol louva, Pathen na atoh ding u, Pathen agin ding u chu, Noah henga Pathen in thu apeh dan chu ahi. Ahile chulai a iga sei jou lama Pathen in kitepna asei chu, asei ho lah a khat, point khat, tua iga seidoh ding uva kadei chu. Hiche phat na kona hi phalbi, tengle nipi hung um ding, ati ahi. Tengle muchi tu phat hung um ding, at phat hung um ding, gamdap gamsat hung um ding, ati ahi. Chuti ahile Noah te kong Ararat lhanga akinga a twisang alet masanga chun leiset a hin season umlou tina ahi. Kum khat a hin season li inei uvin. Phalbi lai, tengle nipi lai, chuh lai, itiuvin eiho chun. Tengle chavang lai, phalbi lai. Akon hung kipan in li, four season itiuvin. Hiche season ho hi, hiche phat laiya chu ana umlou ahi. Noah te leiset a hung kumlhah kit uva kona bou chu Pathen in leiset a season hiti gamsap gamdap, chuh lai, khal lai itiuva isei ho, tengle muchi tu phat, tengle muchi at phat, alho phat, iti phat thil ho jouse hi, hiche a kona hung kikhen ahi ti iga seidoh nom kit uvin. Hiti chun mihemte chun Pathen douma bol a in ahung sah phat ma chun Pakai in apao asulamdang tan, tongkhom thei talou, kihouto thei talou chun mun chom chom a akithekhen tauvin. Hiche hi leiset a chi le nam hung kikhen patna, tengle leiset a pao hung lamdangna, pao tamtah hung pendohna, bulpi pentah ahi. Poimo tah jeng ihet jing ding uva thil phatah ahi. Hia chun, ga khaikhom got taleu hen. Pathen in mihemte henga atil a thu napeh chu neh in, ati ahin. Naneh le nathi ding, atin. Aneh jeh a chun hon a kona nodoh in aumin. Anina a chun mihemte chu ama se le pa hetna a Pathen hou dingin aum tauvin. Ahinla Kain le Abel hung penga, Abel chu Kain in ahin tha a. Hitia Seth hung peng kitna, ahivanga hiche phat laiya jong chu leiset a chonset hung dim tah jeh in, Pathen in Noah le insung mite le michonpha amu tah phat a chun, amaho henga chun kong sui dingin thu ape kit in, koi hile kong sui chan chu huhhing sochatna chang ding. Hia chun asui lou chengse vannoi mi abonchauvin athiuvin, ahinla Noah insung mi, mi get ho chun kong asui jeh uvin sochatna achang uvin. Ahile amaho chu konga kona hung kumlhah kit phat uva chun, mihemte jouse hung kilhah pungna dinga, Ama Noah insung mite chu Pathen in mopohna apeh tah jeh a chun, hichea chun leiset hi lodim uvin atin, number 1 a. Leiset lodim a, leiset a kithethang dinga Pathen in apeh chu lodim lang gel talouvin, mun khat a Shinar phaijol a chun aum tauvin. Hia chun Noah in Pathen thutep ho jouse pumgo thilto pe a, van Pathen hou ding tia amite ahilou le ama vaihomtu a hung pan jeh a chun, ama thupeh le ama kichuhna ho chu mihemte henga sei talou chun ama jukham in aum tan. Amopohna chu apo jou tahen. Hijeh chun mihemte chu avel in leiset a chonsetna ahung kit tauvin. Hia chun Pathen in hiche chonset a kona ma acha louva Pathen adou jing lou dinga chun apao ahung suhlamdang peh tan, apao lamdang phat in akithekhen tauvin, chi le nam, pao le ham jat chom chom, hia Genesis bung 11 a kona hin ahung pengdoh tai ti thu. Tunia mihemte kivaipohna, civil government ahilou le human government ti thupi dispensation chu, hilai tah iga sei nau point tah chu ahi. Hilai a ga belap dinga thil phatah jeng khat chu atopnan ga sei leng. Babel kiti hi boina tina ahin, Babylon ti toh Babel ti hi, a meaning kibang ahin. Babel le Babylon ti hi akibang ahin, a meaning chu boina tina ahi. Hichun chai pao hung boi a, mihemte hung boi tah jeh a chu hilai mun chu Babel ti akisa tai, tia chu tuni chan geiya Babel insang tia kihe ahin. Hijong chu archaeologist hon a insang kisahna foundation ima jong akimu e tin internet lama ivetna ahile alim ho jong asesa, building kisa sesa ho jong mu dingin aumin. Point nina a chun hilai mun hi vannoiya Alexander Hislop in 1853 kuma lekha ahin jihna a chun, leiset a sakho jouse adeh a milim houna hung kipatna chu hiche lai Babel insang sahna a kona ahi ti aseiyin. Iti hung kipat ham, hung kipat dan ho chu, thusim sao tah hileh chop kan leu hen. Ahile vannoiya leiset a i ati le milim houna chu tua Pathen khat houna sanga hi mihem tamjo ham iga ti a le olsam tah a donbat theina dinga chun hilai phat laiya milim houna hung kipan chu mihemte Noah henga Pathen in van Pathen houna thupeh ama a hetna umsa chu mipite chu acha le anao alhah hung peng ding ho chu, akichuhsah jou lou jeh a chu, tengle ahilsen lou jeh a chu mihemte chun Pathen, van Pathen, Noah te Pathen chu hou talouvin, amahon milim semthu ahin sem tauvin, amaho lunglhaina in mihem ahin hou tauvin, hia kona mihem houna chu, pao hung lamdanga, ama pao kibahpi toh, achi kibahpi banga, hung kithekhen phat uva chu, ama chena gam cheh a chu, hiche Babel insang sah laiya, mihem pumkhat ahi laiya, ahou beh bol u chu akipoh u ahi. Hiche ideology, hiche mindset, hiche kichuhna, hiche doctrine ti taute. Hiche chu akipoh uva, ama umna mun cheh a pao jat chom ta, ahilou le aman culture hin kisemdoh ta, ahivanga Babel insang sah laiya, Pathen milim semthu houva phat aman nau chu, ahinkho uva hi bei thei talou. Hiche kichuhna a kona chu vannoi pumpia hi atamjo hi milim houna mihem jat le nam, chi le nam ahung pengdoh ahi, tin aseiyin. Tahsan umtah le theology lama mithem tamtah kingahna jong ahin, tengle geldan jong ahi. Ale, abula patna topchan ana vet jeh in, kipa thu kaseiyin. Pathen in hetna napeh hen lang, Pathen in hiche tuna iga seinauva kona hin, Pathen thu hetna, lhagao lam chihna, Pathen thu kichuhna, machal ding dingin phattheibohna napeh hen lang, tua abana hin sim kit dingu. Hilai pao hung cheh a kona, iga sei bang uva chun mi in Pathen, van Pathen hol talouva, hilai Shinar phaichama Babel insang sah laiya kona, milim houna maicham hung kipan chu, hung chepeh, hung chepeh a, hiti ho milim houna maicham sem ho le milim semthu hou ho lah a kona, Pathen in Abraham ahin kouna, Abram ahin kouna, Abraham, Abram, amin hung kikhel masanga chu Abraham ahi. Hiche Abraham ahin kouna chu Genesis bung 12 a phat kit tengle topic chom, dispensation of promise ti thutep. Pathen in Abraham henga thu atep ho chu ijil kit diu ahin. Hichan dinga chun, notification nadon a, ahung tengle, kahin sem tengle, nana mu theina dingin, subscribe button noiya chun, notification bell ana meh dingin kahin tem nomin, chuti henlang hile, kahin sem kit tengle, na phone a het theina notification namu jeng ding ahi. Nei support nau le nei taopeh na jal uvin kipa in, Pathen in naboncha Pathen in boh hen, chan chu hihen, kakipah e.